Terima kasih atas kunjungan Pak Jimmy, Pak Doni, Mbak Rina, Mbak Santi ke kafe saya, kafe Balong Buri, yang mana Mbak Rina ini menawarkan produk, memperkenalkan produk detox. Nah, ini gunanya untuk membersihkan usus yang beberapa tahun kita mengkonsumsi makanan, ya, pastinya ada yang nyangkut lah, kotor ya kan, nggak ubahnya kayak mobil itu pipanya ya kan, itu pada ini semua. Tuh. Ini untuk usus. Dan kalau yang ini satu lagi, setelah konsumsi ini detox itu ya alhamdulillah di badan saya, yang saya tadinya gemuk sekarang sudah mulai kurus ya kan, ya sesuai dengan inilah, tinggi badan dan berat badan itu harus sesuai ya kan ya. Nah, setelah detox saya mengkonsumsi Newman. Nah, Newman ini gunanya untuk pembuluh darah, membersihkan pembuluh darah. Alhamdulillah, ini bagus. Memang kalau yang belum pernah mengkonsumsi ini, ya agak kaget. Badan kita rasa agak sakit-sakit. Nah, itu memang proses ya. Jadi untuk itu, bagi teman-teman yang ingin membersihkan usus maupun pembuluh darah, konsumsilah detox maupun Newman sampai tuntas. Itu kalau nggak salah 2 minggu, iya kan? Nah, itu. Dan apa yang telah saya rasakan, alhamdulillah bagus, bermanfaat sekali untuk saya kan sudah juga kena gula, terus jantung, alhamdulillah berkurang. Memang kemarin saya agak takut ada pembengkakan setelah Pak Jimmy datang, itu proses memang yang harus dialami oleh setiap mengkonsumsi Newman. Nah, itu. Nah, ini datang lagi bawa produk baru apa namanya? Shockmax ya. Shockmax. Nah, ini bagus. Saya barusan minum, dikasih sama Pak Jimmy, yang mana coba ini katanya. Yang bekas kaki saya sakit-sakit, kalau saya ini sholat itu terasa sekali. Nah, itu di telapak kaki saya. Kok tadi habis minum cuman prosesnya 30 menit ya taruhlah 1 jam lah, oke. Saya sholat bagus, sakitnya hilang. Nah, itu makanya saya beli, nyoba lagi satu ini packing ini. Nah, sebetulnya kalau kita beli jangan satu packing lah, tapi saya paket itu jauh lebih hemat. Kalau paket itu 5 itu kalau nggak salah harganya 2.050.000. Kalau beli satuan begini 550.000. Nah, itu kan jauh lebih mahal dengan bahan alam. Jadi saya anjurkan teman-teman yang akan mengkonsumsi ini, ya kesehatan itu nomor utama. Daripada kalau kita udah sakit, kita tergeletak di rumah sakit, nah, rasanya bagaimana lah. Pokoknya macem-macem. Teman gak datang kita gimana, teman datang kita malu, ya kan? Nah, itu. Jadi semua ini ya proses yang dialami kalau orang itu sakit, ya kan? Jadi sebaiknya sebelum sakit ya kita, kalau seperti ini, sedia payung sebelum hujan. Nah, itu aja yang bisa saya sampaikan.
Ini bukan cerita saya propaganda, enggak. Ini memang saya betul-betul alami. Terima kasih. Yes.